Naas yang dialami Bambang Irawan, warga Plaju ini jadi korban penganiayaan yang dilakuke oleh selingkuhan bininyo. Dak terimo atas perbuatan pelaku, Bambang datangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. BAP. Naas yang dialami Bambang Irawan, warga Plaju ini jadi korban penganiayaan yang dilakuke oleh selingkuhan bininyo. Dak terimo atas perbuatan pelaku, Bambang datangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polrestabes Palembang bikin laporan polisi atas peristiwa yang dialaminyo. Akibat penganiayaan itu, dirinyo ngalami luko-luko memar di bagian pelipis, idung, dan bibir. Bambang Irawan ngungkapke, kejadian tersebut terjadi sekiro jam 3.30 dini hari. Sebelumnyo, dirinyo dapetke informasi kalu bininyo lagi berado di TKP besamo selingkuhannyo. Sehinggo dirinyo jemput pakso bininyo, namun pas diajak balek, pelaku langsung menganiayanyo sampe ngalami luko-luko. Bambang nambahke, sesudem kejadian tersebut, bininyo meloki lanang itu pegi ninggalke dirinyo. Yo, aku nak nyebut dio balik maksud aku. Supaya dio balik, ya. Iyo. Oh, ado ini, ado samo lanang apo? Iyo. Ado samo lanang. Ha. Nah, terus kito ngomong apo biso kito dipukul ni? Yo, aku bawa lah balik keluar. Baru dio di luar itu lah ditangani aku. Ditangani lu. Iyo. Wong berapo pelaku yo? Dari anu. Kito luko di mano? Lipis, hidung lah. Heeh. Di itu, di mano itu? Depan Golden ya? Depan sini. Depan Golden. Iya. Berarti kejadiannya di dalam apa itu? Dalam Kampung Baru apa? Iya, dalam Kampung Baru. Dalam Kampung Baru. Iya. Cuma nyemput bini wae. Iya. Jam berapa tu kejadian? 4.30. Jadi pas sudah kejadian tu bini kau melok kau apa melok dio? Melok dio, takut dio samo lanang tu. Oh, belari langsung. Mak ini laporan sudah diterimo petugas SPKT, selanjutnyo bakal ditangani oleh Satreskrim Polrestabes Palembang. Lutfi, PAL TV.